Dito'y drama tayo. Sonata ni Aya. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you and it won't be easy. Nakpardas naglabas daw niya. Wan nga rod. Kasla ka ano lang day di mangrugiak nga agadalit akademya. Hangamit agtor po sa kon. Ngam ko ma. Sa balilatan na kurso tinadal mo. Kuma. Mangalak ko ma-ITBS cream no Bachelor of Science in Criminology. Ngami di nakapasakit entrance exam iti Police Academy. Ingkadang ko nga igailangan ti pagadalag. Nasa o kanyak ni Nana SP? Saan na kumagaya makayat na agpulis ka? Kuma, ngam dahito ya talaga ti arapaap ko. Ala ka hata niyang aruti mabalin. Agturpos kan. Kas itin ako na kani. Adagasat tunggal tao. Nasayaat man wano saan ti banagam. Gasat mulat tadayta. Isot na ikadang adi mo matugnar. Wen, ngam napagkatibiyag ti may sa pulis. Amok man ang titurungan ti sao. Ngam ti tunggal tao. Ada na ituding. Wano na ikadang nga ipapatay na. Congratulations, Marky, bro. Likewise, bro. Congratulations, Matt. Congratulations, Joshua. Thank you, Catherine, ha? Talaga ang naggasat ti best friend ko, ha? Nakaturpos lang nga din iti kinapulis at daan pa itinapintas a kaayan-ayat. Anyan dayta? Mas daawakan ka. Nagatot ag gusto kan ka ng pakipot ka. Anyan? Wan nga, Rod. Anyat araramide mo nga, Joshua. Agayatak tulangan no masarakak tay kasingin mo, Catherine. Anya? Tidakas na kat awan mo't kasingin na, bro. Kaya't naasawen, sa anak to nga agayat no saan nakasken ni Cathy iti kapintas. Anya dayta? Anya? Apay na kung ulimat ka. Di kan matagtagari manipon nagsisina tayo kada Joshua. Kanda kiti dad dumasa nga ilim. Saan asumina iti panunot ko tinaybagana? Saan ko nga mo? Nurabak na, wano. Adda sa bali kay papanan na. Anya day, Jay? Sa anak lakit di anak bidot. Adda pa naggusto ti gayam ko kan ka. Anya? Ay, sus, anya day tamay bagbagam. Idi pa'y laang. Nadlaw ko nga da pa naggusto na kin ka. Ngam, agayan ayat talang aminan. Anya? Adda kay papanan tinaibaga na itay. Nga agayat tulang. No adda kasingin mo. Day jay, ti pampanunutan. Akayat nasawan. Di na lang maidiretsa. Agayat lang itikaskan ka. Marky. Saan ka diya husto ti kunak, honey? Diyak mo. Ang sa bagay. Ada nagitigon daw ya matiltilwa kiti nalimad apan ng palpaludip na kanyak. Ure siyak. Amok nga agrokbab kan ka. Ngam kaputakayan ayat kan. Kinupikupan na laang day tarik nanakan ka. Nupod no man day jay. Di kagdanag. Ikarik. Sika kat sikanto lang ti ayatek tong palbiag. Mamatak kan ka, honey. Kanagtalakak. Ang kasanon no madisgrasya kiti pan nakirangat mi kadagiti kabusor ti gobyerno. Anya dayta nasasawam. Saan ta may bagatigasat? Kandagiti paspasamak, honey. Iso dayto yan ta ibagbagakin kay di. Nadala ko mapan nakabalin na, talaga adyak kayat nga agpulis ka. Ang agtalag ka kumay ti Diyos. Ni Apo Diyos ti kang runaan akalasag ko. Iti anyaman apagkat.
Ngam, Sakbayan na gayan ayat ta. Agad adala kon iti Police Academy. wan. Ngam, kunak manan. Nadla ko mapanakabalin na. Tsak kaya't akasta ti adalam. Dahito ti arapap ko, honey. Ti agbalin na kamang ti armada. Wano pulisya. Isuday tuyon ti ibagbagaken ka, ide, anak ko. Ikinwadala ko mapan nakabalin na. San aday taap, profesyon ti alaam. Adda dito'y tirik na kan pusok, nanang. Ti makapagserbi iti daga anak kaya nakak. Kan kadag iti kailya ka Pilipino. Makapagsirbi ka kumamuk, kat siguro asaan din ang masapul nga agbalin ka apulis. Wen, adda dito'y tirik na kan panunot ko. Agraman pusok, nanang. Ti agbalin a pulis. Ala ka, adda ditan anak ko. Ay, awanan maaramidan ta. Dakkal ti kasi ti apo, nanang. Kan urayan niya pa ti klase trabahom. Nugasat mo ti matay, awan mabalin. Ngam, kakibin ti paggaday tanastrek mo anak ko. Itibiyag tayo. Kakibkibin tayo latta ti paggad. Dumtang kada tayo amin ni patay. Adalaang na ituding apagpatinggan tunggal may sa kada tayo. Mark, anak. Ni patay, awan pelpelyan na, nanang. Ubing man, wano nataangan. Anyaman ti kasasaan mo itibiyag. Anyaman ti profesyon mo. Alawan, amaw nga ikalintigam lataday ta anak ko. Tilaag makunak, agan anad ka kumawan. Wan, nanang, saan kayo ang madanagan? Agan nadak. Amok asalwadan nak ti Diyos. Girl, I need you. I need your love. Anya nga rod ita, iho. Ag-report kami iji kampo, mama. Kaduam ka din ni Marky, agayam mo. Wan, mama, barang lang numaymay sa tipakay purwakan mi. Uwan ako ma, tapno makapagbinulig kayo akanayon. Wan, mama, sipod pa nasingad kami nga aggayam ka ni Marky. Amok. Katamok, ngawan tumot lang ti makadadali ti dayta apanagpagayam mi. Ayun daytan akabayagyo nga gayam. Awan mat siguro, mama. No pegasta, saan tayo lang maibaga? Di tayo amo ti masakbayan. Joshua. Tay ko nada nga rod. Narabak ti gasat. Narabak dagiti paspasamak. Anyat kayat mo asawan. Kunada, mama, numaminsan, ti best friend mo ti agbalin a mortal akabusor mo. Anya. Awan makunak iti panagkayam dagiti anak ta, Sabel. Agkagayaman dalaunay. Win nga rod. Adda da pay laeng iti high school ide. Huwan nga rod. Balay datit, balay tunggal maysa. Win nga rod. Ken abak na pay agsil puti bagis da ko nama. Kanen ti maysa, kanen da adua. Ay, win. Kasapay lakuma. Tawan to ti makadadaol iti dayta a kinapintas ti panaggayom da. Awan mat nga ta. Iti dayta a kinabayag da. Kasi ti dayta, nananay dan a pulis. Kat sapay lakuma, taagpada da ti pakaydistinwan da. Kumaa. Iti kasta,
agtultuloy ti panagsinnaranay da no darigat ti maysa. Isukumamot ti kayat ko. No pa'y santa na matengal dagiti pasamag. Tadadan iti salinong ti gobyerno ken nailyan a pulisya. Kumusta kan, Catherine Balasang ko? Nasayat matlata na Nasabel. Ay, umadayo manen ni Marque kadata. Ay, may kawatan tumanin. Uy, nana. Nga masapol mat nga may nag-report dati regional headquarters. Nga road, kisapay lakuma, ta saan unay nga adayaw ti pakaipurwakan da. Uy nga rod? Maikawa ak tumanin nga agmay-may sa dito'y balay. Sana bale, kanayon kayo asarungkaran. Kat na weekends, nga awan ti sir ko, umayak dito'y. Oray maturog ak dito'y ti Dua Arabi eh. Ay, agyaman anak ko. Saan ka nga ta, amarigatan? Saan, nana? Da kayo kit dimet. Dakil apagyamanak dayta. Apay na kong, anyat plano yu ayaken Marque. Nana? Awan pa'y panggapyaw nga agsimpa. Kwa nana, no may papaniti dayta, awan pa'y. Agurnong kami. Siguro, uray do atawan pa'y. Ay, mabayag pa'y nga rod Anya? Bakit akon? Kaya't kumot makita ko ti agbalin niya apo ko. Ni Nana. Ken, kayat ko, makita nga addan taon mga sikasuken ko na sakbay amatayak. Ha? Way nakaw. Saan tayo nga amaw ti mapasamak iti masungad nga al-al daw? Nang runa kanyak nga addan edad na. Naibaga ni nanang tikasta? Wan. Kat nakitak ti kinaliday namanan. Kaputa umadayo ka manan iti sidong na. Ay, maasyanak matkan kwa na. Bakatan kat awan kabalay na. Iso a plano nga ayaban tayo may sa akanakag. Nga isot kadwana. Nasisayat pa Oray sweldoak. Nasayat na ita na panunot mo. Kat imbagak mo't kadakwada tunggal weekends umayak dito eh. Nagsayatan no kasta. Saan ka nga ta amarigatan? Saan? Anya kumat pa karigatak. Agyaman na ka. Nakaimimbag ka unay kananang ko. Siyempre. Napatag ka kanyak. Napatagmat dagiti napatagkan ka. Naggasat ako unay kan ka, honey. Kastat mat. Tanagsayat ka ataw. Kan marigna ka talaga napudno ka kanyak. Wen, tasi kati umuna kan maudi nga ayat ko. Kastak mat. Kat sapay ko ma. Tawan ti makapagka iti dayta akarin karita. Promise. Nila ang patay ti makapagsina iti dayta nga ayan ayat. Wan. Patay taman ang dayta ang balikas. Andiyan kahit dayta amang mangagan ka ha? Ani, saan arumbang akabutang tayo ni patay? Tadumtang amin kada tayo dayta. Saan tayo kumaakabutang? Ngamkit di. Nakasagana tayo akanayon. Marky. Kahit kwasawan. Kanayon ko mga agaramid tayo itinasayaat. Tanodumtang dayta. Nakasagana tayo umat asumango itinamarswa. Girl, I need you. I need your love.
Jak malipatan dayta nga imbaga ti anak ko, Esther. Ay na, saan mo ang panunutin na kita, Isabel? Mariribukan ka lang. Agtalag ka kumakadakwada. Kang runaan iti apo. Umaki dia. Pudnot ako nam. Italagta iti apo ti amin. Kinapudno na, saan ko kumaakayat aday tati serken ni Joshua? Isumat ti kayat na. Esther. Amumat tinapasamak iti day di manulong asawak. Natay ka po iti kinapulis na. Na, uwad ngagpaiso. Duduadang agkabsat da Joshua ken Mila. At tan asawa ni Mila. Uwan gayam. Kumusta mo tan na Mila? Dayjay, tunggal weekend lang nga umayda ka dagiti dua nga pok. Ay, naimbagken ka. Taadan na po kom agam siyak ngay. Indyak amaw no kaano ang mga asawa ni Marke. Adamaten kaayan-ayat na saan ka di? Maki di agam kunada mag agurnong da kanupat. Daytan na. Saan kumot ida mapilit wenno madagdag ta biag damo dayta. Husto ka. Ken amoy taan dagiti anak ta, tinasaya at kendakas para kadakwada. Uwang nga rod, Esther. Agmay samo nga rod ni Markay nga anak me. Ta, ubing pay idi matay day di Carlos. Naimbagkit di tanay sakad mo ti panagadal na. Ay, adumot arigat Mas daawak ngamin ken ka. Saan ka na nakiasawa? Ay, saan, Mister? Impamaysak laangan iti anak ko ti amin na panawan kan imatang ko. Bilibag ken ka, Isabel. Talaga anapud no unay ti panagayat mo iti asawa. Intugot na aging ng ti panagayat mo ken impasurot mo matan ken kuana ti ayat mo. Di mo itangad ta ulo, Marky. Di nakpakadanagan, Joshua. Sana basta rumok mo dagiti kabusor tayo. Kan nabibilag dagiti armas na. Ban nga raw. Itili ko lang. Gistayan ako. Agyaman ak, Marky. Ganag ka, Joshua. Saan asumuko dagiti sinalbag? Binuti kay sumuko. Sumuko kayo langan! Duntiyo kaya't timatay! Sumuko kami yan! Sumuko kayo! Sumuko na ka nun. Men! Ceasefire! Anya ti aramidan tayo, Joshua! Saan tayo abastag tadak? Ang mga nulibatan na tayo. Sige! Rumwar kayo kadagiti naglimangan nyo! Ingato nyo dagiti armas nyo! Congratulations, bro. Likewise, bro. Agpadataan na i-promote. Un nga rod. Mapadayawan tayo iti grupo tayo. Sige, bro. Aganad ka lang, ha? Oresi ka, bro. Saan tayo lang mo? Ang mga no agibalis na giti kakadwada. Un nga rod. Nang runa kat identified tayo kadakwada. Nagpartak ti promotions yo Nagsasaruno ngamin dagiti nagbaligi nga operations mi. Kontra kadagiti kabusor ti gobyerno. Ken dagiti aglablab sing iti lintag. Nang runa kadagiti smugglers ken drug syndicate. Nga magananat kayo. Amang ano da kayo matitati target dagiti kakadwa dagiti napatay ken natilivyo. Saan kami ngagbuteng? Pasat day tati pagrebangan mi. Ipatpatong palmilaan, tinaipabaklay kada kami apagrebangan. Pudno day ta? Anya ti plano mita, bro. Kayat mo ka diti go iti special force course? Kayat ko, bro.
Datayon to ti may pasungal-ngal kadagiti napaggad a misyon. Awan na niya man na kanyak, bro. Kaya't ko kitiya tapno naparatak ti promotion ko. Kasano no maipanta iti anti-terrorist unit, bro? Ano siya, awan parikot, bro. Uraan niya aban nagtipapanak. Uray kat awan mo't pampanunutak ang mapanawak nga asawak. Nilaang mamati pampanunutak. Bro, Ang natalgad ti riknak, tadamat ti kabsat ko, no bilang dakas ti mapasamak kanya. kasano da ito'y bro? Bayat ang may pagpag na ti papeles ta para iti special schooling ta. Mayakar ta kano iti anti-narcotics divisions. Kas itinakunak, bro, awan pagdanagak. Bro, Sika, mabutang ka kadi? saan? Ngem pampanunutam ti kaayan-ayat mo? Ha? Uwan, kastamot ta ni nanang ko. Anya? Kasano nga ta ni nanang? Nadadakas ang mapasamak kanyak, bro. Girl, I need you. I need your love. Kasano da ito'y bro? Bayat ang may pagpag na ti papeles ta para iti special schooling ta. Mayakar ta kano iti anti-narcotics division. Kasi tinakunak bro. Awan pag nanangka. Bro, Sika, mabuting ka kadi? saan? Ngam? Pampanunutam ti kainahit mo? Uwan, kastamot ta ni nanang ko. Anya? Kasano nga ta ni nanang? Nadadakas ang mapasamak kanya. Apay nga minarita ti pampanunutam? Sana maliklikan bro. Tasaan tayo nga igam ti angas tayo. Naipabulod lang kada tayo ti biyag tayo. Bro, Anyaman nga oras nga alaan ti na marswa. Awan mabalin tayo. agpaiso. Puno day ta saan mo kumaapukawan ti pamati mi ti Diyos? Taiso lang ti makaibagan no anya ti gasa ti tunggal may sakada tayo. Wan matkit di ah. Oray adda ka ni ti ngarap ti tanam. No saan mo pa'y agasat ti matay. Malasatan pa'y laang. Anyaman na paggad. Sa bagay. Pulis, soldado man, wino anya bunag ti profesyon tayo. Arig na nakatanuman ti may sa asaka tayo. Iso aditoy. Saan ang mabalindag ti nakapsot ti pakinakam na? Anya di ibagam kumakanyak, anak. May papankada kami kan Catherine nanang. Saan ko pa'y matkit di ana ibagakan ko ana? Anya dayta. Apay ada ka di parikot. Awan nanang. Agam kahit ko. Tulagan ko man ti kasarmi. Kasta ka di. Ngam kasi tinakunak. Saan ko pa'y ana ibagbagakan ko ana? Planok pa'y laang. Da kayo ti damo anang ibagaak. No siyak, ay awan parikot dita. Ngam ne, awan mo't may tulong ko anak ko, amumutod. Sana parikot day tananang. Da kami ti makam mo. Damagag lang no, kayat yun ang mga sawa ak. Nikat, wun apay kid din at kayat. No adda pa nakabalin na, kayat ko pa'y mo't ang maimatangan ti kasar mo. Agyaman ak nanang. Ken kayat ko mo't ang makita pa'y adag iti agbalin nga puk. Sakbay nga ipulang ko ti bulot ko, abiyag. Ala ni nanang. Api kasta man ti bagbagayo. Anya nga rod ko maayakit bakit akon. Ken saan tayo ang maibaga? Anya man nga oras, alaan na tayo ti Diyos. Agbyag kayo pa itinapaot nanang. Basta salwadan nyo ti salon at yo.
inawis nak dito apply ha? Adda ngamin napatag nga ibagakkan kahan. Anya dayta? Uy, nakasirseryoso ka. Adda ka ti parikot. Awan. Anya nga rod? Adda ibagak. Katsapay la kuma. Tao manugot kan. Anya dayta aya? Agkasarta kuman. Anya? Addan umdas nga ornong ko. Basta saan lakit di nagarbuunay ti kayat mo akalay sata. Sigurado ka kaditi dayta? Wen. Kayat ko amang bukol tamutan iti pamilyata. Marky. Oh. Umanugot ka din? Uwan naisot kayat mo. Apay kit din nga kadkada kat awan mo ti parikot. Sige nga Rod. Tulagan tan no kaano. Umay kunto kid dawon kada tatang kananang mo ti panagkasarta. O sige, awan parikot dita. At data mo ti husto nga edad. Kang runani ti amin. Natalgad mo ti trabaho tangag padpada. Nasaya at nakapanunot na matlaangan nga agkasar. Wen nga Rod, kayat ko pa'y matamakita, dagiti agbaling nga apukok, sakbay matamatayak Aniya? Kun may matangak kumapay mo, ti panangasawa, di anak ko. Nagaasat ka kiti, tamangasawan ti anak mo. Ngam ni Joshua, saan ko nga amuno at dan kaayan ayat na winoawan. Kasta ka day. Iso nga apalan kalaunay iti day taabanag, Sabel. Saan nga agbayag? At danto na pukom. Nga mabayag pa day ta. Jak amo no, kayat matindi ka rin, nga kasardawan no saan pa Agpadadan nga adaan ti natalgad a panggetan. Dugas ta, awanin rason nga agkit-kit pa Girl, I need you. I need your love. Nagsarita kami itay kan Sabel, kat day tati nasa una kanyak. Nagluho ko na, Marky. Saan na ngayon bagbaga kanya ka? Ibaganan to siguro saan mo nga ibagbaga nga amumon? Sige, Mama. Amangan no saan na akayat, asabali ti pakaamuam. Sige, Mama. Uray klatan ng ibagana. Amangan no kasarita na paimot ni Catherine, sakbay nga ibaganakan ka. Mabalin. Tapulos adipain mo't nagilimod kanyak ni Marky. Itapay lang. Kablawang kayon, bro. Congratulations. Giyamanak, bro. Nakasat ka unay kini Catherine. Napintas? Masirip? Kansingpan? Wan, bro. Oh, katsi ka. Kasano? Awan ka dit panggap mo ang mga asawa? No, panggap. Adda. Siyempre. Yung oray kayat ko kuma. Awan mo't kay naayat ko. No ikasar ko. Oh, anya pilat aramidam. Kursonadam sa amat ni Charmaine. Uy, iso lang tiyakin kursonada kanya-kanya. Anya? Kaya't mo hasawan. Saan mo a kursonada? Kunakman no da kayon. Takanayon mo ti panagkuyog yo. Kas may sana singid lang nga gayem ti pangbilbilang aking kuana. Kasta ka di? Awang king kuana ti ideal woman akayat ko. Wawa. Naidadipod na. Anya ka di ti saguday ti may sa babae, ti sapsapulong, bro. Kas ka ni Catherine. Angam, oy, san ka kumangagi pa paniti sa bali, ha? Awan kahit ko asawan iti dayta. Bro? Ngem, kaskin ko na ti kahit ko apang isagutan iti ayat ko.
Angam sayang. Awan mo't nga rod kabsat na, bro. Wan nga rod. Ang mala, baya mo? Lipate mo tinakunak. Ang mga nonya pa iti panunutem. Awan kanyak dayta. Angam sapay la kuma. Tadan tumat lang masarakam amas ken Catherine. Apang isagutam dita ayat mo. Joshua, iho, Mama, itaman pa yung aginom ka man ni Tiara. Nabayagan day din nakita ka na ginom ka. awan ma. Ada ka di parikot mo, iho? Parikot? O, awan. Pagpaimas lang itikaan. Awan gay mama. Naibagan kanyak ni Marquette na sa uyo kanyak. Apa nagkasardan ton kini Catherine. Makita. Di husto ti imbagakan ka. Nga ibaga na matlaan kan ka. Wen mama. Ay, naimbag pa iking kuwana. Apalam ka di, iho. Ibaga matan iti kaayan-ayat mo ngagkasar kayon. Kat numabalin, agidan kayo pa yun nga gayam. Ti parikot nga rod kat awan mo't kain ayat ko. Kasla, narigat apat tiyanday ta, iho. Nataar ka mat. Kan may saka na pulis. Budno, timbagak mama. Awan pa'y kain ayat ko. Ket, dayta ka diti ibarbarte ka. Tamaunaan na ka ni Marky ang mga asawa. Saan mama? Tirumpang ama mo ni mama. Ako sunadak ni Catherine. Naiso tinakarik na iti ayat. Di mo unay taginom, anak ko. Wen, saan ta kapag nanagan? Numarik na kasumilo din tinainom ko. Uston, kat maturog ako na. O, anya Sabel, natulag ka din ti kasarda Marky. Ay, awan pa'y matimbag pagada. Agam si kanto kumaati may sa aninang da, Esther. Sure, awan parikot. Ibagaklaan ken ka kunada idin na minsan, nakasaritak ni Marque, simple kanulaang ti kasarda. Una, praktikal itan. Saanan anas ken tinagarbo. Wen matkit de. Saan ati kinagarbo ti kasar, ti pakakitaan to iti urnos da. Pudno da ita. Adot na daraayak anagarbo akasar. Ng manula atawan da. Agsina damat laan. Itinto nga damat dagiti nagkasarlaang iti mayor wenno west anagteng dati kinalakay ken kinabagat dan. Saan damat da nagsina? Sige! Keep on firing! Rebakan tayo dagiti kabusor! Angamnas kan nga ganag kayo! Di tayo ipalubos nga... Marky! Marky! Napunta anak, Joshua! Naskan amat aming tisukat mo. Di nakpakadanagan bro. Damgis lang daytoy. Alright man! Sir kan ti hideout na. Sir kan ti bodega kan maatap a laboratory. Okay. Naskat ang mapasarding ti pangdarang ko muna ti sukat mo. Gyaman ak bro. Mabit lang. Tayo ti panyok ti pangbarabat ko ititakyan mo. Girl, I need you. I need your love. Ay, apo, madandanagan ka ko ng balasang ko. Wan nga rot na.
Ngam, jakmat amo na niya ti pakadanagak. Ay, kasta ka day. Ngam, malagip ko ni Marky. Awan ka dit kontak mo kan kwa na aya. Saan ko pa ya pinadas? Jak pa'y pinadas nginawagan nana. Ay kat, awagam Wen man nana, saan mo't ngamin niya mauawag kanya ako na nagmalam? Naagasan ng tisukat mo. Naimagtadamgis lang, bro. Uro nga ron. Sana ba ni? Adamat serbi ti banog kan panangibwis tayo iti biyag tayo. Nagbaligi tayo anang parmak iti sindikato nga agraraira dito rehiyon. Naagaw tayo pa iti laboratory. Kaday ti pagyamanak, bro. Dakkal abanag daytoy anagapuanan tayo. Nagadudag iti maatap araman. Iti panagaramid iti maiparit at drogamin na siya pa. Milyones ti maatap pabalyo na. Ganda iti nalpasan na aramid asyabo. Ket nakasaganan ang may biyahe. Ngam adalima kayo anasugatan iti bandag tayo. Sana maliklikan dayta, bro. Pagyamanan tayo langan. Zero casualty. Umay ka nun ti presidente. Ken di panguluan ti polisya. Sigurado amang teday ti medalya. Nang ro nakada kayo anasugatan. Nasaya at nubigbigan na tigapuanan tayo, bro. Saan ko akalikaguman ti ado ang medalya? Awan. Ngam karbangan tayo lang dayta. Uwan matkit di Ukat. Anya ti plano? Ipakamom ka di daytoy kadananang mo kan Catherine? Saanan, bro? Umdas lang na pagdandanagan da. Ay. Mamuan dalagid di amamuan. No may padamag iti TV kan Rio. Anya? Nasaysaya at madlang ni pakamom. Tinasaken, awanan parikot iti sugat mo, tadamgis laang. Kumusta kan, Han? Apay nga itala makontak ka. Sorry, Han. At the operations me. Kat kumusta kan? Okay lang. At least, naparmak mi ti may sa kadagiti kadagkala na sindikato ti droga. Kasta ka di? Ay, agan anad ka kuma. Wen, di nagkadi pa kadanagan. Saan ka pa'y amapukawan iti kayan ayat? Makapagkasarta pa No, ada operations yo, saan mo nga maibagati mapasamak. Iso nga... Ganyo manan? Basta. Nadala ko mapan nakabalin na. Talaga, Jack, ti pa nagbalin mga pulis. Kunakmat, adi nagpagdanagan. Kun may sa, no talaga atong tangan tikadtang para iti may sa atao. Saan tayo ang maitarayan? Taday takad-kadtang ti Diyos. Isuarumbang kumaan nakasagana tayo akanayon. Ay, day tamanin ti Jack kahit ang mga ngay bagbagam. Mala, saan ka ngagdanag? Agan nadag. Sige. Kumusta ni Nanang? Nasayat, Mat. Sana bale. Nakaala ko niti bakasyon ko. Apag iso akasarta. Nasayat nga rod no kasta. O sige, Nani. At dapat si kaswag. Love you. Bye. Love you too. Bye. Ay, agyaman. Kung naglakit din no dadakasan na pasamak ka ni Marky. Girl, I need you. I need your love. Basta. Nadala ko mapan nakabalin na dalaga Jack kaya ti pa nagbalin mo a pulis. Kunakmat adi nagpagdanagan. Kun may sa,
No talaga adumtangan ti kaddang para iti may sa tao. Saan tayo ang maitarayan? Tadayta kadkaddang ti Diyos, honey. Iso arang bang kuma nakasagana tayo kanayon? Hindi tamanan ang balikas ti Jack kaya dadagkan. Mala. Saan ka ngagdanag? Agan nada. Oh, sige. Oh, kumusta ni Nanang? Nasayat damat. Sana bale, nakaala ako niti bakasyon ko. Apag iso kasarta. Nasayat no kasta. Sige na, honey. Ada pa yan si Kaswag. Love you. Bye. Love you too. Bye. Ay, agyabanak. Kung naglakit din no dadaka sa napasama ka ni Marky. Nakasaritam gayam ni Marky, balasang ko. Wen nana, kat kumusta ka nung mata ni ti destino na? Kalkalpas ka no ti operation da. Kat nagbaligi da ka numat, anang para magkadagiti kamang ti sindikato. Ay, kat nasaya at ano kasta. Ngamit ti day ta napasamak. Napudot lakit ti daara, dagiti nakalaban da. Sa nabali nana, naparmak da matida. Ngam adda lakit di pa'y kakadwada. No kasta adakkel a sindikato. Sindikato ka no iti droga, nana. Kasta kad eh. Iwan kayam, agbakasyon ka no. Ay, kat, masapul laang atan eh. Do alawas laang kasaryon. Uwan nga Rod, maudin da ya amisyon da sakbay ti kasarmi. Saan pa'y kat kumana amapan? Tanapagkat ti panagbiyahe kas kada irurwar. Iti maysan adandanin agkasar. Ay nananang awan dagitan ita apanawan. Manangaa sila ni Hapo Diyosen. Ay, huwan matkit di balasang ko. Awan mat nga ti daka sa mapasama ka. Awan kastay agan anad, Catherine, balasang ko. Awan mat kiti Ala, sana na day tati pampanonotin nyo nanang. Kasi tinakunak, agtalik tayo iti Apo. Saan kang danag, bro? At dagto iti kasaryo kan Catherine. Natural. Agsakit-lakit di tinakom ko no saan ka nga umay, bro. Saan ka langan ngagpakpakita kanyak no saan ka dumaraay? Aniyan, unay agura daytan. Saanak amang rabrabak, bro. By all means, masapul nga da ka. Uwana, saan ka ngagdanag kunak manin? Nakaalak maten iti makalawa sa bakasyon ko iti daytangal daw. 3 days before, kan after ti kasaryo. Nasayata, tano saan, talaga akagura ka kunak manan. Uwing ka diyan yan. Mabaling ka di mo ta sa anak nga umay. Special day ti best friend, kanimbilang ko pa yakapsat ko. San ko kit dinadarayan? Agyamanak, bro. Nuadaman makalapad, mabalin, anilang patay. Anya? Talaga nga awanan parikot iti kasarda Marky kan Catherine Sabel. Ay, wan Marister. Marister ko naklatan na. Taday tamot la titurong na. Ayun Naisagana damat amin nun. Tila ang isasangpot ni Marky Timor Uray. Mano lang aldaw ti palabsan ng sakbay ti kasarda. Di pala sumangpot. Sumangpot ka noon, tanakasarita ni Catherine. Ada kadula ang ipatungpal da misyon da. Amumatan ti kadaanan ang pamati tayo. Saan anasaya at ngagbibiyahe payla ang tidanda ni nagkasar? Huwag nga Rod. Kunamkat,
Nasa uktay takin ni Catherine, ngam nadlaw ko adi dapat yan. Saan mo ang mababalaw ida? Tasabali itan tenerasyon da. Makabarwanan kan advansan. Wan nga, Rod. Ngam narigat mo't numaminsan, no sana patsin da gito'y apamati. Wan no kan nawidan. Girl, I need you. I need your love. Agyaman akta na lagi mo tiimbawag, Joshua, iho. Kumusta ka? Nasayat lang ta, mama. Kalkalpas nga rin operations mi, di na panalawas. Kasta ka di? Kat naimbag man anak ko, tawan dakas anak pasamak kada kayo. Awan kanyak, mama. Ngam ni Marky, nasugatan. Anya? Jesus, apay ngamin adipay la nagbakasyon kat dandan hindi kasarta. Wan nga rod, ngam nagawi din. At daditan. Kasta ka di? Ngam saan nang ipagpakam mo kada na Nasabel kan Catherine. Tapno saan nang agdandanag. Total, damgis lang ititakyag na tisugat na. Diyos ko, kunaklangaru din anak pagad tinapili yung profesyon. Ay na, mama, talaga kasta. Ketsi ka, darayam ka di, ti kasarda Marky. Natural. Abay kay dinasyak darayan. Ngam amang ano iti mismo akal dawan di kasarta ti sa sangpad ko. At abay papanak. Aganad ka mo't dita, iho. Wan, mama. O sige, kasabay. Love you, mama. Bye. Love you, iho. Bye. Ay, nasugatan ka no ni Marky. Saan na nga impakpakam mo kada Sabel? Talaga na pagkat ti profesyon da. Noadapan na kabalin da. Talaga adyak kayat nga agpulis ni Joshua. Anya, nasugatan ka? Sorry. Saan ko nga imbagbaga kada kayo? Tapag dandanagan nyo lang nang rona kan nanan. Ani, Uray kat awan mo't dakas ang napasamak kanyak. Damgis lang ti sugat ko. ay suday tanti bagbagak. Saan ta pailangan nagkasar? Mapukaw kan samat to ni tibiyag ko. Sa anak pa'y ama pukaw. Tada pa'y misyon ko. Diyak ka mo nga. Diyak mailadawan. Agbabawi ka din ang makikalay sa kanya. Saan nga kasta? Api nga minaday tati sinarek mo. Adda dito'y tiriknak. Kun puso, honey. Talaga kahit ko ti agserbi iti pagilyan tayo. Nga may puspus tamon ti biyak mo. San kang agdanag? Numatayak man. Awan parikot mo iti biyagyo. Kadagiti agbalingan nakta. Saan ko akalikaguman ti anyaman nga awatik no bilang. No kasta ti kayat mo asawan. Mas napatpatid kanyak ti kaadtam iti sidong mi. Ay, nagloko ni Mark. Di na imbagbaga kanya ka nasugatan. Amang ano na ibagaan akan Catherine, ngam inlimad akan katap no saan ka agdandanag. Anya, Oray kat saan ka numat agrabe ti sukat na ako na ni Joshua. ay gayam. San ka di ngagbakasyon ni Joshua? Di na ka di darayan ti kasar di gayam na. Sumangpet ka no. Nakaala ka no iti bakasyon na iti makalawas. Ay, kung naklakit di no saan asumangpet. Mabalin ka di mo ta saan. Ay, no saan adumaray. Ay, jakla amon. Ang mga nudaytan ti pagkadadaulan ti panaggayam dagiti anak ta. Imawag kanyak ni Joshua.
Impanamnama na asumangpet iti kaaldawan ti kasar ni Marky. Ay, agyaman akno kasta, Esther. Saan ko akayat ang madadaal ti panaggayam dagiti anak ta? Saan lang asika, Sabel? Uray siyak. Saan ko akayat nga addan turumswa adida pagkin na awatan? Ladingitak nanang. Saan ko nga impakaam mo? Ta saan ko akayat ang madandanagan kayo manen? When angem. Tinapatag. Ay, Saan agrabe ti sugat ko, nanang? no dakdakas nga ta tinapasamakan ka. Jakla mo do kasano. Nga awatek. Saan adagita kumati pampanunutan nyo? Basta ikararagyo, asalwadan naktiapo. Ay, anak ko aya. Alakit din. Relax kay laang. Kalay sa amin kan Catherine. At dandun kadkadwayo dito'y balay, bayat ti kaawan ko. Ay, katuon anak ko. Kan umaytay may sang apo ko yo, akad kadwayo dito'y. Pagtuloyak mo't nga agadal, kas pan nakasweldo na, malaksid itiitad kong allowance na. Naimbag noon masaod ya asawa. Awan nanang, nagsaritaan min dayta. Ay, iso Sa bagay, awan makunak ni Catherine. Nasingpot. Isu amaragsakan akmata kasken ko na tinapiling magbalin nga asawa. Wan nanang, naituding nga isot impaay ti apo para kanyak. Isu amakunhak, anagasa taklaunay. Awanan kid dawag pa iti apo. Anak. Naragpat kon ti arapaap ko. Nabirukak pa iti katin na kunaynay ko tung palbiag. Girl, I need you. I need your love. Congratulations manan kada kayo adwa, bro Marky, sis Catherine. Agyaman kami, Agyaman kami, Joshua. Agawa nyo siyak to tininong. Anya? Adagos. Masapo lang agpaado kayo kung anang Anya daytan ng ibagbagang. O kasano bro? Mm. Umuno na ang nagsubli jay headquarters. Talulangan ngal daw tinabati di bakasyon ko. Wan bro. Malaksid no da pakasapulan na kanyak nga urgent. Isu kapilitan ang mapanakon at dinalpas di bakasyon ko. Talaga matakasta. Oras ka. Ang mga nubigla pag-report tinda ka. Isu nga agawam. Anya? Are you happy, honey? So much. I love you. Kasta Ahmed. Kat ikarik. Ayatan kay ti agnanayon. Aging kat magsat ti angas ko. Anya maninday tang ibagbaga. Ibagbagak lang no kasanot kinapudnokan ka. Balo nagtupay iti tanam day tang aya. Okay. Mamati akon. Ngam saan mo kumasang kadakamat day ta balikas. Agsito karak. Kas laki din padpadaan am latan ti kada ti daka sa mapasamak kan ka. Saan nga iti dayta? Nala, saan ta napagsaritaan pa'y dayta? Umay ka man kiti. Arakupan ka man iti nairot, honey. Sige. I love you so much. Mamin anong daytan? Ay, naibayag sa ti panaghaan ni mong dagiyay dua. Napandaman ni Jay Burakay. Tali, awan da pa'y lang. Uwan nga rod. Ngam ko na damat at talo nga aldaw day jay. Ay, iso
Tanay, manmanuday tan agung daway. Uwan nga, Rod. Agsublin tumanan ni Mark ija destino na. Ni Joshua, napanan. Nagrubwatan ni tay bigat. Kat pasensya ka nun no saanan nakapagpakadakan ka. Ay, awan na nyaman na, kumadre. Kinapudno na. Inton bigat pa'y kumati pa nagsubli na ijay kampo. Adaawag na. Kasta aya. Ay, day tamo tirigat na minsan. Uray na kabakasyon no awagan da. Saan na makapagsaan? Pudno day ta, Kumadre Sabel. Unaan da ti call of duty ako nada. Ket ni Markay, sapay kumaa. Tabalpas pa'y matihaan ni mon kan bakasyon da sakbay kaya banda. Ayun ipapas na pa'y matngagasawat agpasyar. Wan, baring adan tumot apukutan. Nagasat kalaunay ako nagmanen, Kumadre. Ngamin, manamnaman ti kaadanton apukom. Ngam siya, san ko nga mo, no anya talaga ti plano ti anak ko. Awan matiyam amo na kanyak ang nobya na. Nakapilpilin sabot nga medya anak mo. Ay, saan ko nga mo, no anya ti saguday ti babae asapsapulan na. Nagadumat dagiti nagpipintas. Adapay jay awag nga awag idi, kat di nasungbatan. Siya timang sungsungbat. Ay, makasarak tulat ta. Iti dayjay mo't akinatar na. Kung adapay na talga da trabaho na, ay posible. Nga awan masarakan na. Saan kuman nga mo? Agamala, husto ti kunam. Barang makasarak tumitla. Itaman pa'y nakalagip nga umawag ni Joshua. Nagsubli ka din? San sapay mat? Talong aldaw pa'y tinabati a bakasyon na. Katsong batang man daw umawag. Hello, bro. Hello, bro. Sorry, ha. No, nakadisturbo ak. San, mat? Okay lang. Sangsangpot may lang nagpasyaritay. Kumusta ti honeymoon nyo? I'm sure, enjoy kan ragsak kayo. Siyempre, katsi ka. Kaano ti pa nagsublim iji kampo? Itan, bro. Kasta. Kunak no inton bigat pa'y ti pa nagsublim. At nga minawag ni Commander. At ka no special mission nga ipatungpal mi kat siyak ti mangidaulo. Aganad ka nga rod, bro. No saan ka kumaan naka-honeymoon when no nakabakasyon? Sigurado si kati pinag-report naman. Anya? Nga magsagana ka, bro. Abangan no biglang awagan na ka. Ay, sapay kumata saan pa'y, bro. Saan pa'y analpas ti honeymoon mi. Huwag mo da. O sige, bro. Enjoy. Bye. Bye. Ay, napangaya mo ni Joshua. Saan na pa'y anaungpot ti bakasyon na? Ay, dahi tama ti rigat nan. Uri nakabakasyon ka, no awagan da ka? Mapilitan ka, amapan? Wan, honey. Ay, naimbaglangan. Tasandak nga inayaban. Saan ko man analpas ti honeymoon ta. Kaya't ko pa'y mat ang maadanta ko maadagos iti anak. Tasaan talangan mo, tinamapasamak kanyak. Iti pan nakilaban mi kadag iti kabusor. Girl, I need you. I need your love. Napangaya man ni Joshua. Saan na nang puti bakasyon na? Ay, hindi tama tirigat na. Uray nakabakasyon na awagat na kayo. Kapilitan ng pan kayo. Wan, honey. Naimbaglangan tasandak nga inayaban. Saan kumapay analpas ti honeymoon ta? Kaya't ko pa'y mat amaadantan ko maadagos iti anak. Tasaan talang mo, no anya ti mapasamak kanyak iti pan nakilaban mi kadag iti kabusor. Day tamanan ti sang kaibagam. Saan kumaday ta ti sasawam, tasumsum garak. Saan ati anyaman aba nag-amaawat ko no awan kan, ti pampanunutek.
No tikat sika ti kapatgan kanyak. Alawanan. I love you, honey. Kasano na biglang awagan da kan? Saan mo't siguro? Ta sa bali mo't ti rason ang nagbakasyonak. Kasartamat, ket maawatan daw mo't nga tadayta. Wen matkit di Ang no regular vacation siguro, mabalin a pag-report dak. Kasta ka di? Oray day off mo no masapol da ka, mapankalat ta. Nagrigat matan? Talagaan narigat han. Ngampasat day ti panagserbi. Nang ro na kada kami a law enforcer, wenno pan nakabagi ti lintag. Apay ngamin ada ito tinapili ma profesyon. Nagadot sa bali. Sorry. Ang talaga ada ito ti arapaap ko idi pailaan. Naistoryamat kiti ni nanang dayta. Masi ka no apalto-palto ti ay ayam mo, di ubing ka. Wen, ta idiadan poot ko. Kinapulisan ti kayat ko apagbalinan. Ket agyaman na kiti Diyos, tanapat ganday ta akalikagom ko. Ngam napagad mo at trabaho. Talaga akas ta ti biyag. Kasi tinaibagbagakon kan ka. Nugasatan ti tao ti matay. Saan na amaliklikan. Angam no saan mo pa'y agasat. Uray addakan iti ngarab ti tanam. Makalasat ka pa'y laang. All right, men. Keep on firing. Saan tayo nga inggaan ida? Aging ga iti saan tayo amaagaw ti hostage? Kan makontrol ti persada? Masapon nga agbaligi kami. No agbaligi kami iti dati amisyon. May promote akbet. Kat mauna ako ni Mark. Nangat-ngaton pong tiranggok ng iso. Napuntaan na. Sige, ituloy yun ti agpaltog kagadwa. Saan ta kapakadanagan? Kayak na ito'y. Grabe ka diti sugat ni Teniente Cruz. Agyamanag. Kat, kumusta ti misyon nyo? Nasayat nga rod no kasta. Sige, Sarge. Agyaman na kiti info. Bye. Agyaman na. Oh, sino di mawag? Ni Sargento Kamba. May sa kanu kadagiti na sugatan ni Joshua. Anya? Saan kanu matagrabe? Day tati pakakitama na paggadla tati biyag dagiti pulis. Honey? Anya nga tayo agikat ka lang na pulis. Sumapal ka sa bali at trabaho. Saan, honey? Saan aday tati solusyon? Sa bagay, amok matasaan ka amabawing iti day taabanag. Agbabawi ka ka din anak kay asawa kanya? Saan? Ngam siyempre, madanagan naklata. Agtalag tayo kuma iti hapo. Ken awatan tayo kuma. No anya ti pagayatan na. Sige. Anya pa iti maramidak ngamin. Agasawatan. Kan husto ka ha. Agtalit tayo iti Diyos. Kan awatan tayo si Pupuso. Nanyaman dagiti dumteng. Nasakit man, wenno pagkaragsakan tayo. Wenhan. Iso ti makaikad ng iti anyaman abanagan ti lubong. Ken amin a pinarswana. Ay, agyaman akanak ko tadakasubli kay Butla gada sayaat. Nanang. Kat, kawasta kay Butag. Enjoy, nanang. Gayam, ada pa sarabo mi kada kayo kaninang Esther. Alakot, pagyamanan mila unay anak ko.
Da kayo man pailang tagsarsarita iti manugang yun, nanang. Ag-showerak lang bihit. Na ikawa ak manen iti pudot na. Ay katuwin gamagin na nakapay ka umuna anak ko. Naktangan ka anak ba niho? Okay lang, nanang. Oh, honey. Amangan no, kahit mumutan ti makigiddan kanyak. Tapno makainan na ka. Sige nga Rod. Nanang, makaamo kayo pailang kadagitin sangput me. Girl, I need you. I need your love. Simangbot na gaya man, Sabel. Wan, nakat nabanog na nagbiyahe. Iso asyaklat ang tinangir ka dagiti pasarabo na kanukin ka. Agyama na ka. Alak, uwun a. Ay, ano sa blatan dagito yung sakpot na. Anyakit din taan anusan. Agasampay da ito. Ada souvenir, a t-shirt, kaskada, dried mango. Anyapay da gito. Basit na da ita. Kat, kumusta da mo tan? Ay, kataragsak da asimbang puta. Kuma, maadaan ka mo tan iti apo ko iti saan amapayag. Anya. Ala, sa payla ko pagagpaiso. Day talatan ti pampanunutin ta. Ay, sa bagay, day ta pa iti kayat ko makita. Sakbay nga ipulang ko mati bolod ko abiyag. Madanon to Orayem, mabiitan. Saan la maminano? Mabayag pa iti biyag mo. Saan tayo maibaga? Ta saan tayo atenggal ti biyag tayo? Unmet di ngamdakkel ti kaasi ti apo. Puno day ta, ngamlaglagi pun tayo nga da pagpatinggaan tayo amin. Temporarily lang ti panagdag tayo ti daytoy alubog. Husto ka, komadre. Iso akabayatan ti kadda tayo pailaang dito yapyag. Agaramid tayon kadagiti pakaragsakan ti apo. Wan. Kang runaan na, pagyamanan tayo dagiti parabor na kada tayo. Noan niya ti impaay na ken ka, saan kan adumawat pa iti sobra. Ngimato man ang tiranggom, bro. Nangat-ngaton tiranggom ngumsyak. Talaga kasta, bro. Kasano da ito eh? Ada ka barbaro nga order. Oh, anya dayta? Mayakarak ka no iti division. Agat awan mabalinta. Kapilitan nga agsina ta, bro. Sana bahali, may samat lang ti destino ta. Sa bagay, agsabali lang ti division nga yan ta. Ada kiti anti-narcotics unit. Idinto ta sika, daka iti anti-terrorism unit. Agpadamot lang ang napaggad abenag ti ayan ta, bro. Iso nga aganad ka kuma. Resi kamot, bro. Agan-anad ka. Wan, bro. Talagang aramidak dayta. Kahit ko pa'y makita ti anak ko. Wan no, anak ko. Una. Kahit nakagasgasat ka launay. Addan to na anak mo. Idinto ta siya, awan pa eh. Anya nga mintiar aramidam. Kas itinakunak. Nagado ti aggusto ken ka, bro. Nagsina kamin ken Joshua. Saan kamin ang makapagkuyog? Ken, nangat-ngaton tiranggo na ngamsyak. Sa anak mo't kit di nga umapal. Maragsa ka na kit di para ken kuana. Anya nga tangagpay so ti plano na itibiyag na. Anya ti sapsapulan na. Kasla imposible ti kunana. Mga sawan to lang,
no makasarak iti kas ni Catherine. Imposible ang mapasamak dayta. Gaputawan ti agpadpada a tao. At dalat ta nagdudumaan. Ang maawata kon. Uray di na imbaga, uno inaklon. Amok adakkel ti panaggusto na kini Catherine. Imawag kanyak ni Joshua. Impadamag na kanyak ang nagsinadan iti dibisyon ka ni Marky. Kasta ka day. Di saan dan ang makapagsindaranay. Awan mabalin tayo, kumadre. Talaga kasta. Ang bisan abale, baybay samot lang ti destino da. Wan kanumit kit di. Ang nasaya at lang nga road no kasta, tapno ka na yung dalat tamot nga kita. Wan metkit di. Nagsabali dala ka no adibisyon ti ayanda. Alakat, anya nga ron ti maramidad tayo no kasta. O anya, kumusta mo itong tinapintas kan nasingpet a manugang mo? Awan ka di pay. Tiyan niya. Iapo ko taa. Ni, day tamanan ti malagip mo. Awan mo't nasasauna kanyak. Agaban niya kan, urayon tayo. Sana na tayo ti magagaran. Saur ka ha, nasaan kan nga awagan, di na akong malagip. Planog ti umawag yun ka, ng naunaan naklaan. Kunamla day ta ha. Amman, kan may sa kalkalpas ti meeting mi. Nagsina kami ngaminan iti division kini Joshua. Kasta? Saan kami na makapagkuyog iti operations? Ala ka tagan-anad ka nang runa ita, taadanton anak ta. Kagap-gapok iti doktor. Manong amin nga aldawan, sana nasaya ti marikriknak. No kasta? Yes, at Danton Junior ko. Anya, junior ti sasawam. Saan tapay nga mo no lalaki o no babae? Mala, babae o lalaki. Agyaman tayo ti apo. Tanaparaburan ta adagos iti anak. Wan, ori ni nanang maragsakan. Nadam ti bagim ha, honey. No marig na mamarigatan ka, mangala ka pa ilang iti bakasyon mo. Okay man siguro, awan rompa nga pagdanagam. Basta, no kasapulan nga aglib ka. Wen, saan ka ngagdana? Kumunay ka na ya. Agan nagkaakanayo. Manan, saan ka ulit? Wen, aganan na dak. O sige ha, baliwan tanto laman ng ti agsarita. Bye. Bye. Nalaos ti ragsak ni Marky. Wen, agyaman kami. Tamaadan kami adahangos iti anak. Kat salwadan ko mga ti apo ti asawat. Tarabayom ko mga kanayon. Kat ilisim iti pagka, Diyos ko. Girl, I need you. I need your love. Naragsak ka itan, Sabel. Ay, kutun Sapay ko iti apo, tasalwadan na ti manugang ko. Tapno nasalon ata ka na yun. Diyos to ti kunak. Saan la amamin ano ni ipaay ti apo? Wan nga rod. Ita, aginawan ti manugang mo. Di lamamin ano, ipas ngay nanton ti umuna nga apo ko. Ay, wan, kat nalaos ti ragsak ko. Nga uray dagiti agasawa Eh, siyempre Inawagan adagos ni Catherine ni Marky. Kasta oray ti ragsak na. Natural Asino kumati saan amaragsakan iti dayta. Ket dayta ti kang runaan nga arapaap dagiti agkasar.
Ti maadaan-daadagos iti anak. Wow! Congratulations, bro! Naimagpaikan ka. Anya nga mintera aramidom, bro. Agkurso na da paikan ka ni tinyentera, kuya. Tayad da iti intel? Wan. Wen. Napintas. Awan makunak. Ang saan ko man nga mo? Kasla awan riknakan ko na. Anya? Sus, anya nga min talaga ayati sapsapulom iti may sa babae. Jack nga rodam mo, bro. Narikat nga lawlawag. Talaga si ka. Nagtaraki ka. Nangato pa'y tiranggong a pulis. Panagkunak. No agrayo ka kunkwa na, aklo na nakaadagos, bro. Dumting tulat ta siguro dayta, bro. Ngam di mo lang mo. Kas ka ni Catherine ti kayat ko. Ang padasum ka ding Arman. Tingitingam no anya mo ti reaksyon na. Sus, narigat ti awan katin na kunaynay na itibiyag, bro. Pananutak pa'y, narigatan. Kasanan naklunan na ngagpaiso ka jakmat kap-kap na kan. Oh. Masursurong tumat lang nga ayatan. No agayan ayat kayon, bro. Narigat yung dardarasudos, bro. Ha? Narigatan. Ang mga nagbabawi aktulaan no mga sawak iti jak kap-kap na kan. Napagkatimisyon nyo, bro. Aganad ka kuma, ang mga nudak kala sindikato da ito. Isot ko nada, bro. Nangaruna kat saan tayo nga mamudagay di kabusor. Dayta ti lamang da kada tayo. Wen, idinto tada tayo kat malasin da adagos. Tana ka uniform tayo. Wen, bro. Mabalin ang makapulpulapul tayo, ida. Ngam saan tayo nga mo? Gusto ka? Iso nga... Anad ti kasapulan, eh? Agtalakaklat ta iti apo. Dawataklat ta ti panang tarabay na kanyak. Agannad kayo, kakadwa! Ang mga numalibat tayo. Asidag tayo iti target tayo. Masapol ang makadanon tayo iti maatap nga ayan ti plantation ti marijuana. Men! Take cover! Iti dayjay apasat ti pagtataudan ti patok. Balsan ida! Fire! Itad ti sapsapulan da! Tapunta, anak. Keep on firing, men! Saan da kapag danagan? Girl, I need you. I need your love. Aganad kayo, kakadwa! Ang mga numalibat tayo. Asidag tayo iti target tayo. Masapol ang makadanon tayo iti maatap nga ayan ti plantasyon ti marijuana. Men! Take cover! Iti dayjay apasat ti pagtataudan ti putok. Balsan nida! Fire! Itad ti sapsapulan da! Napunta, anak. Keep on firing, men! Sandak apagdanagan! Nagbaligi dagiti unit da marki anang tilaw iti sumagmamano akamang ti grupo anak karangat da. Ngam saan da anak tilaw iti kangatuan a leader da. Ngam ni Marky, mapukpukaw. Missing in action. Wah, kasano nga'y pakaamok da ito'y kada Catherine ken Aunt Isabel.
Siriring ka pa'y laang, katrabi una yan. Diyan karon makaturong nanang. Makapadakas kan katagpuy at tagdadagsun ka. Sana nasaya at timasikog, ngagpuyat. Nanang, bilitat ti maturogin ton madamdama. Sige nga rod, muna ako na maturog. Sige nanang, padasak lang akong takan ni Marky. Anak ko. Kanya dito mapaspasamak kanyak. Saan ka makaturog? Tawagak pa ni Marky. Saan man ang imawag kanyak? Ay, dito mo ti dilawakan ko na. No saan ko nga awagan? Saan mo nga umawag? Dahil ti parikot, mama. Saan mi nga mo no kasano ama ipakaam mo kadaan ti Isabel ken Catherine? Kasano nga rudan? Urayak no anya ti pangadang dagiti official mi. Uwan iho, nang runang kataginaw ni Catherine. Ang mga noan niya pa'y kiti mapasamag ken kuana. Dahil nga ron ti imbaga kiti official mi, mama. Basta, kitaan nyo ana imbag no kasano pa nang ibagayo kadakwada. Adida makidto. Wen, mama. Baliwak to ti umawag. Sige. Ngem saan nyo kumapay nga ibagbaga kadakwada, ha? Una, anya ko man panggapwak ang mga ibaga kadakwada. Padasin mi pa sa pulen ni Bro Marky. Ket no talaga asaan mi ang mabirukan. Isunto siguro ti panangipud no kadakwada tinapasamak. Parikot tadakkel da ito'y. Ni Isabel, ang mga noon niya ti mapasamak kan kuana no maamuan na dayta. Kastamot ni Catherine, kapadis na paimot nga rod nga aginaw. Ay, kaasimot ni Catherine, no dakas tinapasamak kan Marky. Saan kumamot, Diyos ko? Kaasidamat. Anyat kinudam, saan mo ama kontak ni Marky? Unattended, kan out of coverage area nanang. Ni Diyosa ate awagam. Unyak pa iso. No pa'y saanan na may sa ti unit nga ayanda. May samot lang ti kampo nga ayanda dua. O sige, awagam nga road, tapag damagam. Wanang, mabitlaang, awagak ni Joshua. Oh, si kamot gayam ti umawawag iti cellphone ko, Catherine. Joshua, awan ka din ni Mark dito kampo? Apay adyak maawagan. An? Ibagak ti imbaga dagiti official mi. Dangamin operations da, Catherine. Mga no awan signal iti ayanda. Ay, kasta ka di. Saan ka madanagan? Awan dakas na napasamak kadakwada. O sige, awagan nakto ko ma, no makasublida dito kampo. Wen, ibagak to. Day talaang, bye. Bye. Oh, magulbudak. Ngam isumat ti imbaga dagiti official mi. Ngam, anya nga tatipod no anapasamak. Adda ka no sugat ni Mark. Ngam idisublihan da iti nagtalinaadan na idinasugatan. Awana ni Jay. Anya nga ta tinapasamak. Tinautibo nga ta dagiti kabusor. Wenno pinatay dangatan. Girl, I need you. I need your love.
Sa dino ti ayan ko. Papag. Kalapaw. Ti sugat ko. Lupok kayam tinasugatan. Ang asino tinangyag kanyak ditoy. Kabusor nga ta. Ngam, asino nga ta tinang tulong kanyak? No kabusor. Apay adinak pinatay. Aging ka kadiita, saan mo pala nakontak ni Marky? Uwan nga rod nanang. Anay, anya nga tanti napasamak na. Ay, diyak mo nanang. Nga sino nga tayo ti kontakak? Padasang man na nakontakan ni Joshua, barang adaam muna. Uwan man nanang. Kat nininang mo nga Esther, awan nga tapay na ibagbaga ni Joshua kan kuana aya. Diyak nga rod amo. Isu umati pagdamagam, anak ko. Ay madanagan akmatan iti asawam. Anya nga tapasabak kan kuanan. Ni Catherine to'y umawawak. May papanlakit di kin Marky. Hello, anak. Ninang, ada ka din amo yung may papaniti na pasama kati asawak? Ha? Ano nga min ngaldawan nga wan kontak ko ken kuana. Hindi na minsan ngaldaw, naawag ni Joshua. Kat ko na ada ka na operations da. Wen, naibaga namit kanyak. Nga imawag ka ken kuana, ta saan mo makontak ni Marky? Wan nga rod. Kat isumatin na kay baga kanya kada operations da. Ngam apay adyak mo tan makontak. Mga nawan signal iti ayanda anak ko. Saan ka ngagdanag? Awan mat siguro ti daka sa napasama kiti asawa. Madanga ka naklaan. Kasanun no adada ka sa napasama kan kuana. No anda, naipadamag ko man. Tinasaya at awagam ni Joshua, baring addan update na. Kasta ka di, mama? Bayan nyo lang nga awagan, nak. Panawan siguro na maamwanda. When? Panawanan. Ngamapan kayo kung may balayda. Tamangan no anya pa iti mapasama kadakwada. Ni Catherine launay. Agdadagsan pa imot nga rod. Wan, iho. Ngamsakbay na. Kasaritak pa biit dagiti officers ko. Amangan no sak ti baunan da amang ipakaam mo personally kadakwada. Nasaysayaat pa, iho. Sige, mama. Kasaritak labit ni Major Quintela. Wan, iho. Agan nagkakubadita. Wen, mama, saan da ka pa katanagan? Sige nga, Rudan. Bye. Saan mo maawagan ni Joshua? Saan nga rod nanang? Unattended ti cellphone na. Ang mga nobisi mo't, di baliw ang mga awagan iton madamdama. O nanang, ay, adada-madanagan akon. Ngam no adadapay lang iti operations day, abagan no awan signal, iti ayanda anak ko. Narigat mo talaga ang makontak. Nasayat lang ano kasta. Kasunod dakdakas ti kapuna dinak masungbatan. Naipakaamo kuman-an no adadakas na napasabak. Sige, baliwak tong awagan ni Joshua. Barang adaam munan.
Catherine ti umawawag. Hello, Catherine Kabagis? Hello. Anyan ti matamag? Saan ko nagtama kontak ni Marky? Kabagis, adda ibagakin ka, ngam patib karem kumatiriknam. Apay, anyan dita? Ibagam ko maadagos. Ni Bro Marky. Missing in action. Saan? Ngam patib karem kumatipakinakam mo. Madamatipan nakasapol na. Isu ti subject for search and rescue ti kapulisan. Diyos ko, ispalam ko mati asawa. Catherine? Catherine? Please, aramidan niyo kumati amin ang kabalan niyo amang birukan ko na. Wen, kinapudno na. Nakisarita ka siyak ti may sa amang idaulo kadagiti mang sapol kan kwa na. Agyaman hag. Ulitak, Catherine. Patib karem kumatirik na kan pakinakam mo. Saan ka unay apailuyos? Taamangan no anya ti mapasamak kan ka. Agraman iti inawam nga anak yu kan ni Bro Marky. Girl, I need you. I need your love. Anak, madama ka no ti search and rescue operations na Joshua. Saan da ka nung agsardeng, aging ka iti saan da mabirukan ni Marky. Si bibiyag man, wenno na tay. Diyos ko. Agbalin tayo kumaan na tipker. Kan saan tayo apukawan, tinamnama tayo. Saan tayo apukawan, ti panagtalag tayo iti Diyos. Kasano na pinatay dati asawa? Uno ado ti sugat na. Saan tayo pailaang amapukawan, itinamnama, anak ko. Diyos ko. Orayan tayo ti pakamo ni Joshua. Tamaysan kadagiti nangida ulo iti rescue team. Dakkel ti kaasi ti Apo, Sabel. Ay. Saan tayo kumaamapukawan iti namnama? Iso pala na ito ti ibagbagak idikan ko na adita sirkat ti kasta a trabaho. Awan maaramidan tayo. Uray siyak. No adapan na kabalin na. No siyak laang ti nasurot. Saan ko akayat ti sineret ni Joshua? Nasa paanapukaw day di papana kapu iti kinapulis na. Esther. Saan ko analapdan? Tano saan ko apalugudan? Amanga no agbalug metlaeng. Ad-adadya kayat amadadaal ti masakbayan na. Kasanungatan ti anak ko. Si bibiyag pa ingata. Kas itinakunak. Saan tayo amapukawan itinamnama? Amanga no hostage laeng dagiti kabusor. Ay, sanda ko mawat apatayan ti anak ko Sisak manan ditoy. Saan ko pa'y anak kasarita tinangispal kanya? Ngam, may isang Amazona. Ngam, apay adi agpabigbig kanya. Di na pa'y impakita kanya tirupa na. Kabusor tituray dagitoy. Ngam saan mat nga isuda ti rantami. Ngam kit di. Ti plantasyon ti marijuana. Kadwa nga ta dagiti kabusor mi. Tao nga ta ni Pangulo Sangilo.
Hanggang sandino daytoy a lugar. Rumyat a kabakiran to'y ayan mi. Madlaw a virgin forest. Kasano nga ta makapanawak dito'y? Sa anak pa lang ang makagaraw unay. Gapo iti sugat ko. Nabarabadan, kinatapalan itinadagdag a bulong. Ti saan ko nga mo, akayohon no lanot. Sigurado, madanagan itandananang ken Catherine. Sapay la kuma. Tamam amok matlaan tinangispal kanyak.